Cześć, nazywamy się Maximuny Lego 24 i chciałbym Wam pokazać żołnierza Ark, jak się go buduje. Jak widać, fajnie wygląda. Ma także taki fajny plecak. Tylko nie wiem, co to tutaj jest. To jest tak przy okazji My Custom. Bo jest taki pack klonów. To jest z 2012 roku. Ale jak zastąpiłem. On jest bardzo fajną figurką. Ma dwa takie pistolety. Takie Kapitana Rexa. Zaraz pokażę, tutaj jest bliska. Chwileczkę. Tutaj jest jeden, a tutaj drugi. Kapitan Rexa, bardzo małe. Mi się podobają. Także przejdźmy do rzeczy. Klon jest bardzo fajny. Ma także, tutaj się nie mieści na kamerze, ale tutaj jest takie coś. Tutaj latarkę. Z tyłu mam taki plecak, chyba to jest antyna czy coś. No nie wiem. Suknię. Czerwony pas. Tutaj ma takie różne wzorki. I itd. No to przejdźmy do budowy. Główną rzeczą, co będzie nam potrzebne, to Commodore Fox i jego uzbrojenie. Ups, coś mi spadło. Dobra, zobaczymy co. Może nic. Czasem mi się tak tylko zdaje, że spadło. Ale dobra. Pierwsze nogi klona. Zwykła. Dużo razy jest spotykane takie nogi klona. Na nogi klona zabieramy taką spódnicę, taką czarną czy szarą, jak to sobie wybierze. Taką. Bardzo fajne zresztą. I zakładam. Coś nie chce nam wejść, weszło. Potem tułów. Tak wygląda. Bardzo fajnie go zrobili. Mi się wszystko tutaj podoba. Chyba wiem, co nam było i to znalazłem. Potem mamy takie coś. Taki zaczep, można powiedzieć, stąd go nie widać. O, taki.
to trzeba go znaleźć w jakimś zestawie. Nie wiem jakich jest. Ja go mam. Zapomniałem w jakim zestawie. Potem mamy ten kapturek do uzbrojenia. Tylko musi być tak wygięty. On powinien wyglądać z jednej strony prosto, a z drugiej strony tak bardziej płasko. Pionowo oraz płasko. Jak go mamy, no to zakładamy tą stroną, co jest płaska, no to ten plecak z anteną. Tak. Następnie odwracamy go, patrzymy, co tam jest. Nam coś brakuje, dlatego doczepiamy. Odczepiamy to, doczepiamy to. Jak niektórym trzeba to bardziej odchylić. I nakładamy. Następnie przechodzimy do rzeczy główki. Główka, zwykła klona. O, tutaj ją widać. Zwykła klona. Standardzik. Już jest trochę wysoki, muszę aż kamerę podnieść. Z kamery wygląda jak żyrafa. Potem kask. Tak wygląda. Bardzo fajny. I dajemy go na głowę. Potem taką malutką antenkę. Noktowizor. Przypomina trochę młotek. Ale sobie poradzę. Przypinamy go z tej strony, gdzie jest dłuższy plecak, ta antena. Druga latarka. Tutaj bardzo mała. Nie ma co pokazywać. O, jest. Jakby śliczny Commander Fox. Pistoleciki także ma. Jest. Zapraszam do kolejnego odcinka. Będzie z następną postacią. Startowało możliwe. Cześć.